Bulan mamang bulan lebar mangiskan bahasa tanah atau nama mangiskan dong. Gabi kalau orang Atas sama lima hati diri. sepuluh sekan. Malah kena. Jadi dulu meron enggak. Berarti kadokan ni silaban dulu me. Gabi kalau Jadi orang. mahabu isi, habu na mga atom. Oh, Jadi mahabu pa sa aton dua ulos pa sa aton. oh, orang sana ni mau hati diri aja, mau hati. Gabi macam orang sana ni. Oh, no. Itu runi kamu mah. Jadi mula cuma itu di Tuhani. Uri behita apa Jepang di Kiumiarium terlebih lima di per Borhani Bereon tu semua Tuhan. Kasih maju Tuhan Tuhan. Saya dijakom mai mana di depannya. Soalnya manang tidak gaduh perzada. Aduan, ay tongdoy kolah hingga tumopot warga. Jadi tongdoy matok maula kay hau noain tuhamuna aka bereku. Khusus na noain tu marang guru na lang muda barang ngati. Oh, orang sana ni. Dua mangguru puro na guru. Oma noain orang tua munaon pangkoran ni naburu. Jadi naburuku aku bata hamma. Itu jadi nang sipul pe noain. Perangkap bagaimana tongdo mar hubungan kita mar kami marhula berburu jadi saya dia mah dibuli ni Bereon tong dapat kita agak biung hamorau khususnya di hamu amang buru nami do na buru nami di mana so marhasau tani do be saya dia mah tutu tibu rose rokak mi todim na buru anggia tung teruli homu se di do na tua Hatop adong nyaduna lambat arep punya mana. Sehingga mapai mahon na dulinga ko naburu tujulan nyari. Asima tutu rohani Tuhan. Soni manang tu sudah hamu aka berekku. Sehingga marhite lipitan ulauta sadario ibu hita dapota pasopatu siat suhata. Jadi sona ada koma marade. Tujuan pagkatayo. Lai, imana ulilo na rin ka. Pinatuhata no ari na uliar na rin ka noon. Kung di ka pajupang di Yoton. Marite par duwaw ni Amang Buru. Marang Buru manay. Amang Buru budak. Amang Buru. Jadi, soalnya pendiabang nakin Rokat ni John Maro na mangulok lah dia. Lain ang pesoni ang budi hamuna. Keluarga besar peparan ni Amang Buru nomor 2. Mau berduli mungkin berduka cita. Tapi pesoni lain nak berduka cita. Mula seibu hatta mereka persiaw. Kapasa may bana kecuali ibu marohat kapasa peribana asal di jalan Tuhan ibana juga po. Betul. Jadi soalnya mana dihamuna, kemparan nilai juga kami pengumpusi, bolo tuhamuna anak ini, amang berkosonar, mulak marang buru matau, alana kira horong ni pengumpusi mahamai, jadi kamang baru, akan baru, yanak kon ni lekon. Mungkin dola dang hapak tasan di dahamuna yakar salam babe na di maura tikina jadi kubitang itang sanari di barcang itangan kubu mapasaudia di sepanaga jadi ala rono kok menuju daun di biasa pasok waro dua ka memburu jadi mau dipokarok ke haduan kau lelaun do naringgan laseroa do jineroha semonon lubang tua, mula lubang tua berdosa, alana kuburan apa nak kurang ni, atarino rahasan dan ini di sini tuh anak itu, ikut nak teranok kulit jual lupa mula, karena muka kau, kamu nak kau pakai nak kau, biar welek kau, sehari-hari aku nak merulau, dari lu kamu baru, dari lu akan lah, jadi oke, kos maramu, bagasan yang tinggal hendak kamu senari.
tinggal makas na sewa, tinggal mahagabiyon, do akka pengabahan at anak, Tuhan na nangin. Nari pangaratuak ka muna, itong mariwangan ni Tuhan, na tinggal hamuli huta, totong nari pas-pas uli ba. Jadi semua ini nak aduhaku, apalagi digil baba silitongan at kimadok ko rin, memang saya duksat ko ko rin, da gukurak, kang neju, buh, alay ma, buas bidu na sa kaki, ama paraman yopu, pengbebus. Jadi nggak lupa gitu ya. Kamu tak kulpau. Jadi semuanya cepat lakon. Apa? Ada gua gimana nih do dari gini. Jadi alam nggak suranan. Jadi naik pe sok kami hula-hula. Sok silitonga si nomor sada, nomor 2, sila bas nomor 2, nomor sok kami, hubung kami do. Perbuan di tangan nami. Do perbuan di hulaan aku. 5 yang nomor 7. Asal berhenti meriamu di penggabian, berhenti nak kapurasan. Buat kami selalu ulos gajang mah berita gabi, gajang mah muna, tuakarin naman huton. Tidak tanya ngani hula muna, ulang muna, tutorok nama para muna. So torok na pekaran ni, daburuk pun gabi. Ano nga torok pa muna? Di pekaran ni pengubusi. Alay pangiluak kami doon magkangiyang, dan tutorok na mahamuna sa luna. Dapat kina akas na siwariam sigan jagung hamna domak ka persaiton domak ka wajah masak hamuna 7 na imatagin nami wala takas pitang yang nami hula kan martengan di bagas nami sigan jagung mahamu saluna para nila buruk na gabi pengubus wali matagin na pangidap jadi sasa ni suluma sa atu sapian ano ko pa sa tani si barpuin ka lang namin saat maaf muna penggabian saat do parasa. Betul raja nami. Jadi kalau raja nami, jadi ada orang. Memang pada nami. Anaknya masa ulus nanti cemahani, ulus torrabu, perbuan di tangan nami do perbuan di lasaran nami. Di ulau pasar majuan ni amang burukku opus intiau, dan memang kodang nak opus atau nak.
Asia lahu patu pahami na pasai hari-hari ini ofis interior marhitian nur raja nabi pasahaton main madahamu di atas soba-soba alai adorak soba sahta dia keraja nabi perjulu batu haliro mana bahamu keraja hula-hula nabi ada nabi kata nabi katulang murid sumut dia penon nabi terpatu pahami dalam isi dalam nabi mana bahamu marhiti si penumpang tangan nabi suatu kasih sarita kita mulut hurat kalau itu sibi omu bang ini pasal bagi Tuhan ini asa udah agar siari itu karena lagi itu pasal nabi itu amun jalurnya soalnya banyak kata nabi akan terpura tidak sorry apa permisi nabi beda bang sama asa borhat tapi lah mana pada jauh udah nabi beda bang sudah permisi banyak bang dauri dia beda bang nami saluna ginaong suri kami hula-hula muna naong pasato pasu-pasu tuhamong raja niya na kung nami saluna gonggo magmuna may hot mar tungan ni Jawa buti ma raja nabi wala ada ma raja hula-hula nabi jadi
Oh lo, jadi boda tema di Hamura, lunga di Papua Rajai. Udah tak kata dauli kata dari kena pirasahatnya bertaraja dan pasur ibadah terlugu bisa seluhut dari horok udah tak tikion asa mangapu perdagingon mengolohon ng pertondion pinasahaton pangapulon tu Kapu Joshua Raja suara Joshua Perdulu mau nanti kurang di luaran tutupan mau nanti tentang dia merasa dihuna amat terada inatas ibadah di mana simpul udah tak dipertikiran nak tahu di pasar tamu kamang di hata nauli di hata panggabian di hata pasu-pasu Tuhan bisa dihuna nasa suhuton lumubin ma totong tuyanak pun ne hakanami naung marujung mulut salani manoeng sanham saluna nasa suhuton totong mamapitang kami tuamatan waktu di bata anggia di pasugabe di pasugoros napinasahan niya mula sa lahuna raja yung hula-hula namin sa lahuna somong na kondisi dua-dua marukulong namin tutuin na duho diyo mula diyoin na bote at ang nahuli hata naringgan at ang paso at gabi napinasahan niya mula sa lahuna kung sa unang may muba sa unang mosek napisahan sa lumasa tukatian di makakatamu hata nahuli tukang sa lahuna tutuluan na riyon di budian niya nabiyon sa mami horas sa gabian sila po di mahami sa mula tuh jadi gabi ang gabi naik magkumpuni mahami manikopi ulang tadi bagasan sa neryon tumba sa ilas rohan nabi taruni nabi di saluhut na pangiduan nabi siya na hamu para musik nabi tutong direk kamu las rohan ibadah las rohan ikabi nabi nagtamang naik magkumpuni na mahami asa pangiduan nabi matoktor nabi abang tuha mo na para musik nabi jadi kita tuluhan di Magalia Bandamang na disiba mula-mula disiba sopa-sopa disiba Magalia disiba masyarakat disisa tujuh-tujuh Bandamang daw din Antara kamu mak, panak kok batu gincang roti untuk lain. Hola mak, Oke, jadi di kamu Hela, dombe. Ayah kubur sudah punya kata bukan hela dombe. Asa angkat tidak lah. Oke.
single girl. Ya, mina matok senari juga. Jelbek kita mau jadi bagus pak nih. Iya, makana. Langsung pasang mai berarti. Siap boy lo. Tolaknya lagi lo. Jangan tak dia bagi pi. Ada tenang. Tahan. Jajar. Yuk. Penjo. Karena undangan tadi, mulut terbatas asmarat tadi. Perjolo, paduahon, mengadisi, mularong di sini baik nomor tulu. Katanya untuk kena, di nomor tulu ini baik, macahahon riwayat hidup. Anggo jujur goluna, kali hatahan kejalaman tadi. Jadi di nomor tulur terima macaha pakubasyon yang mangon di hasil turun nama ada tasmarwat tradisi. Nama ropat mengadani hama sahal sian ruas makhluk ada di bumat daun. Obat dua makhluk hada utusan di perhadaan ada di yang memakai inang luas namanya wakil luas karena mama pilih tamu yang mati. Baru nomor 5 arutah markor tiga teh sarado. Baru nomor 6 mangapuma utusan di keluarga begitu semua orang
boha ngabu takut kama Hamakadungan saha persiaun nomor puro hita sadario di bagas joroon pabrohaton amang situa batahan siahaan opu cintia doli na itaha holong itu inganan pasatok kinani di bagas nabot diro ado hita saluhuna lumumima keluarga si solhot na tininggal hundi nongat daon rani martangian do hita tutuhata anggiat tumibu tara kusudi si solhot do akka pinopar nasida samargo nasida jana marbegit diro hamanaon si taonon nasonggot nasida do tuhuriata di bagasak tekion alay tahidara holang namar habut diro hita nuay uhud do hita moniate tu di bata siala saluhut pakobasion ni amang situa batahan opo cintia gulion nang jumolomon dingos saliling moluna sumutat dari pangonion na tu di bata di ulaon nang tinalona di patuduh ni mana dui marhitiak kaulon na di poktibion nang di huria ni Tuhani taingom mahata di Tuhat kana mandok ingot hamu maak kana manguluhon hamu pabuahon hata di tibata tu hamu ujung ni padalan nasida magirin hamu jala tiru hamu maha persiaw nasida atong songon tada ni holong ni rohata tu sudi keluarga do tanyata tu debata tapuji tu hatta mare de mahita Makubasido di Huriata Imam Ria HKBP Simarupopu siang tahun 2010 Jalaman calon lamang situa gabe calon situa Manang Lerni siang bulan Juni 2010 di Minggu 20 Desember 2010 majalah panabalan hasitua doa mamon di HKBP Simarupopu Minggu 22 Agustus 2021 pensiun siang hasitua mau bantu keadaan kesehatan na menurun jala amon makobasi di bulan tahun HKBP Simarupopu kurang lebih 2 tahun amang situa bataan siahaan manang opung Sintia Doli merujuk golu di hari Minggu 20 April 2025 di Rumah Sakit Bunda Tamrin jam 4.55 WIB dung di opname sadari saborgin jala marungu
punggungan nama Moni Roha Isombro Dohita Mabubur Am Opulisitiaon Tu Bagas Joron itu hatta Tamahamuna Yanakona Padok Molati Tuhani Alam lesen disebut dan satu sedarion tidak menguduh kita tiur doa dan nama borang satu nama dua dan nama lumut seorang suari gori-gori dan dumo biman main na digagas Joron itu tahun opung sitia doli dihamuni anak korang mga pedang hata na sinabukon na baik di keluarga di namanya anak kon baik di Huria baik di resort mga pedang hata na sinabukon na at kacamita nauli nadengang na sinabukon na jaga kehadiran kedospe nunga hingotami dihabusyon ni itoon di akapoda at nauli dan mo madihamo ang kayanak kong nang boy hawa ka mambubusira nang boy hawa ka di pangaratoan dan di huta hamo na di pangaratoan na hamo na lumingon sila lupaan jalan tulipas naman sudepo parang na ang kayanak kong na sumina say ito sohma si Ius do sineni tujuan narion jadi nampai tumula kita nang sebagas Joron itu tahun saya di rumah mahita jangan harus depo parana diri-diri satu namula karena nampai kahuna na menuju akal utang nabe sehat mahamu sonang suhari ribuan so di mana pak amat tasik tua padita main na menguh sonari tu sehat na sida lam orang itu mah pikiran ni amat padita do bulan ni mulia sudia atau bulan ni mulia so ani masalah ni atas yang kami luas utiba mau lihat Shalom mau lihat mahajulu terpasar mata pendengar bahasa yang menghormati kita saat hari Botario suatu menetapkan nam dihamuna saduna bona dihasubuton jalur keluarga nanti tinggal amang situa patahan nang pensiun apalagi ditigong dison au jong-jong atas keputusan yang berlalu mantuk mauliake tuhamuna saduhna ona dihasubutong ala ditong dibugasan sedani roha hamu dinaraho pawarhatong nyong amang situa patahan siahan waktu sintia duli siahan jadi merasa kami sawati ala hulang lakan kurang torang sawati nang di riwayat na pinatupang dihuniata di selama 8 tahun kurang lebih amang pensiunan situa patahan siahan na marhubas di Huliatan Ahmedi selama di nama Tuhan di Huliatan Ahmedina tanganong sudi udio di waton amang jalan tanganong mabanya kami tupu wajib niroha di amang sudi holak puder lagi untuk di pasahato jadi ina so disokari perhalalu omma sang bawana turun kami berduka cita disomahami pasahato namanya tergerana itu amuna saduna keluarga nanti tinggal huna dihamuna pinaparni amang saluhuna sidohon nami tu hamu memang turbuli do di baikam jala sangat do nedo di baik kamu mulai siang persahidong di patu kamu di bawah kamu marubat nedo do tu dia betul jalan terakhir di betul tu biar lawas waktu siang biar do alani terus sidong nasi kamu itu hatta mana sama kamu satu jalan sudi akadori dari na binahin ni amamo hari mawador kamu ikon tatong mahamu
Parsilo dinanamo panaratan berita di bagas dorong di Huberto ikon Huberto pun nano bagas di Naduado asal dari di parulang di Naduado tidak diguna jadi soal hanatan air sakami orang apa buat Naduado kami salahuna perhadapan di Huberto berduka cita atas meninggalnya amang Situa kata selama kompetisi dia dulu soal 5 atas yang perhadapan modal jadi pertemuan jong-jong do au bison imat mewakili siapa hasunto bila pasahat ton mantu mulade naksoni di napasahat ton akka pakapun
disalut akka hata taniang akka binasa dihamu salutna nama karohani. Jadi berjulu untuk mulai tema atau makam untuk mulai hari nak sohoni ama pendeta, untuk mulai hari sohoni tu salutna pahala ni priada di si marokon nak sohoni untuk mulai hari tu buan ina nak sohoni tentang untuk mulai hari tu ruas diuliatkan ima nama dohoti acara nalulahu diuliatkan ima tu abang nami ala kakas perhala dulu ibadah diuliat terus keleman jalan mengatakas memang imana na pasiun usia pelayanannya. Jadi dalam kainan takas tanggui terbaik kami orang pasahaton hataman mulia dulu nak sumuni yang kena mengaku salutna hata nauli nak mahiti akka ete puji-pujian na binasa muna nak sumuni akka perhalalu terlobi ama pendeta mahiti akka pelayananna sayang dia matutu di pasahat hatta salutna akka terang menai terlobi Tuhani terlobi ma binaupat ni abang namion dak para gerjang dohorongku asa salut nama tutu hata kanyang hata nauli di pasar tempat ramai wakka yang punami atau punami tanpa mobi jalan hukumai tutu yang maktongan jalan di mau lihat.
uhut marningot pagkukupon niya ng Tuhan Jesus Kristus. Rodohayo kujolom pasahat kon arsak ni rohanami. Didaho rohani namarsak sa darion. Alanong jumulo malu jumulo ni dongan namion. Saya bering dalaga memahami sama unna, sudi ianak unna, ditinggal hotni dongan namion. Todim to di parbadiai mga dongani, mga pulido matuwi honna sila. Asa taktas pos mirohan na sila di padongani yongku bakatike nanengro. Saya bayi memahami manilani akka ari-ari nami serapotan rohan nami sukhami anggia tersunggul kami mamikiri ujung nilak kanami siat tanoon kahit lima rohan nami lumpakho asamar hapur syaun jalan masigat tutuho kami salinin di tanoon asaunang mabiar kami molo roha matiani dara terbaik kami musai mandapot unoho di bagasan hati uron doh las ni roha. Amin. Dihita saluhutna na pungudi bagas doroon na mangudurkon keluarga manang mangudurkon ang situa batahan senhatan di bata lau paburhaton amangon lumumi dihamu keluarga. Didok di 2 Timotius obat ayat 7. Nungahu pasidung paraluan nadinggani. Nungahu paujung parlojongoki. Ramot hubain apor syauli. Nungahu pasidung paraluan nadinggani. Nungahu paujung parlojongoki. Ramot hubain apor syauli. Ido sahatna. Dihitana pemudi bagas joroon lumamima keluarga besar Opu Cintia anak parumain boru hela sudi haha anggi ubegi barita memang halongangan do anggungulu di amang situa batang halongangan do anggo perdalanan di moduna adia karena sapui dihapus sokonna ya di nabangon munga dibuat sada ginjal pohori hati hai didok namat doki munga diponis umurna maksimal sekian tahun alai saunari 105 tahun siap baritai dikasih bonus 20 tahun. Ibana tado dakoto lado hamok kaya anak kurna martingoti. Imana binege ngadibuah ginjal nasada cara diponis do umurna maksimal 45 tahun. Alai jabat do 25 tahun. Imana odok halongangan do nguduna halongangan do perjuangan na jala halongangan do khusus asli rohani di batani di ibadah. Boy hamu sahat tuhatuhonna di parmudu-mudu diajari. Boy hamu sahat tu nama gudang manang sahat tu nama rumah tangga. Dihita nama las di roha alani asli rohani di bata di mana lumumi di hamu nape ikon parsirat kita ala kematian. Molo ditumpukon di Patudos si Paulus do ngolut tahun tu sada jelma manang tu sahalak namar lojong so dia mahalak namar lojong marsiadu di parlojongon taruk majonwain sahalak atletik lomba
lari sekian meter minna rupani. Di patudos doi kusima ngolutta di patudos sahalak namar lojo namangyahi sada pinis namangyahi sada asadapot piara manan makota asadapot lasniroha imanidok si Paulus ay ditikyon ditikini turpukon jonok nama tikini ibana ikon hona nama ibana ikon hona takut nama ibana alani barita na unigi alani dok munggah upa ujung be para waktu na dinggani do perlu jongoki dinggan hubay din debat hamo kadongan molo di paturos ngoluton tu sahalak na marsyadu hamo kadongan tu dia du hita tu marsyadu na marsyadu tu dia du hita kainang noay marsyadu mangaluli arta du hita marsyadu mangaluli hasangapot du hita na marsyadu na mangaluli hagabion du hita manang hasangapot molo inu na taeyahi molo tu siro hita neng marsyadu pastiro dalam bulak do dalam tusi bulak tangadong na mga bati molo ido na naing si iya hatta di ngolutaw molo ido sara gabi piala di ngoluta terbuka do jalan bebas do hita molo naik tusi tangadong aturan tangadong bebas mangula ulo nabi memang molo ido nanaing tak yahi di ngolita alani amak kadongan imana tasukum bajonang dirita di dia mahita nuai start do pehita manang mulai marlocong do hita di pasitongan do pehita nuai manang anong do pangaradiot tu pangarlocong moni ay halang namar lojong namar siadu pasti aduk persiapan latihan keras menghargai waktu disiplin harus dipelihara menjaga kesehatan stamina di badannya songonido nang 10 tahun alamar lojong dihita mangyahi ujung ni persiauni pasti lo budak tantangan di ngoluta pasti lo gudang hamaolon, pasti lo gudang ilu, pasti lo gudang akka kekerasan na taadupi. Molodang adong sada tujuan na pasti dihita, hanyut lo hita yakka hamaoloni. Dang lawe rohata tu parlojo monibe, dang lawe rohata majalo manang meahi piara manang hadiah na siya debata ima ujung ni sambulota. Alani doa makanongan sudi mahita ikon mangaradi dakola namang oput cintiaon namang adupi hamatean para dibi madirina bodo hita tikimekel marlas niroha marpesta buidoro pajon di Tuhani adido songok panak hormit atong dihamok kadongan lumobi ma dihamok kaya nakon nga do boruna ro nakaningan halongan do dalan nguru ni amangon dang dipaluas samu sopot dang marama hati kai perjuangan ni amangon tolong ni rohan ni amangon asu di rohan ni bata tu amangon yakin dohami nunga di memeho ni Tuhan pada daun la tutuhani horong ni rohana tutuhani nunga di memeho Tuhan atong songon ianak ko kamuna ama tugas ta dakol mambay pesta daungga anggo pesta iro so tanda jasa siya kita tunatoras bisa ternilai do hargani buy ternilai sekian puluh juta manang ratus juta alay di balik nino balga ahado songotada kesetiata tunatorasta apalagi inang sentiaworo bunga perjodoh aparjodoh amang si Cintia
na pinipangarap to ako parrohahon ng dim na dihuta hiduda parrohahon ibotom na duo unang egois unang dumlaw na torasi gabi at piduli tuhuta hodo amangay na amang hodo inana ina alani i masyajar maamang gabi amang masyajar mainang gabi ina dito nga ni keluarga ni Opportunity. Molo didok di Filipi 2 ayat 2 buhi hamu mahalaras ni rohakon sadama parwahon hamu sadama haholongan muna saroha sakit kira mahulu yak kana hamarang di hoinang nasumar kasohotat dope satu tikyon marhiti tangian yak katulangmu hula-hulam na makaholongi porsia maho ditikina tongoson di diwata may di kaina tuhatama bangapuri hamu salpuna. Amin. Mari dimahita. Kita mari daw. Kami bagi keluarga kalian untuk keselamatan jalan.
pasu-pasu Tuhan di batama hola ruat hola mongot hola nyon rori saliring nililing na. Amin. Tatutup mari kita paruskan. Berdalan. Enggak. Sonang mamodong, monang martuai, nama radian sian pulauni. Nadi ulam di hajar maun, jalan amang utong surga. Ali situa batahan siahan o kucitia doli setano do permulaan di dagingmu mulak mejolo gabetano alai Tuhan di batana manupaho do Tuhan Yesus Kristus na paluan hosyan dosa do todi parbadia nama jauho Tuhan oluan na sorasuda ima mangaramoti orbuk ni bakim paimaro ari parpudi. Amin takas boto na mangulu do si panguluaw. Dari mana perpudi jongjong di atas orbuk ni orbuk dalaya malakte hulik-hulik ko dalam malua ausian sibukon. Tidak kumari bata ausad diri matutu marnida ibana gabe hatuauku. Amin maret di mahitak. Edo muse pamatakon sian tanamana. Suang mangolu baheron itu hakku, haleluya, haleluya.
mati itu sudi keluarga. Kamu mempersiaturan, mabetano, makikiatan itu atai. Kamu Jadi kalau sokal lebih baik. Polan hatai, lagi di hatai itu hamdul. Karena ada kita keluarga. Baik untuk persiapan. Ada yang persiapan. Ya. Namun tiada